Sebanyak 1.341 sekolah di Banjarmasin dinyatakan mengalami kerusakan. Data tersebut diambil dari adanya pengisian data Dapodik di setiap masing-masing satuan pendidikan saban tahunnya. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin menyatakan, bila pemerintah kota kada badiam diri dengan adanya kerusakan pada ribuan sekolah di Banjarmasin, wan salawas ini sudah melakukan berbagai upaya dalam menunjang sarana wan prasarana di seluruh sekolah. Sebanyak 1.341 sekolah di Banjarmasin dinyatakan mengalami kerusakan. Data tersebut diambil dari adanya pengisian data Dapodik di setiap masing-masing satuan pendidikan saban tahunnya. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 14 September 2022 menyatakan, bila pemerintah kota kada berdiam diri dengan rusaknya ribuan sekolah di Banjarmasin, menurut Nuryadi, Dinas Pendidikan Banjarmasin selawas ini sudah melakukan berbagai upaya dalam menunjang sarana prasarana di seluruh sekolah, selain melakukan pembenahan pada setiap sekolah yang mengalami kerusakan berat, serta membangun ruang kelas baru secara permanen di beberapa sekolah, di antaranya SDN Sungai Lulut 2, SDN Alalak 1, SDN Pangeran 1, SDN Kebun Bunga 9, SDN Banua Anyar 4, wan beberapa sekolah lainnya. Nuryadi memadahkan, ada kriteria nang harus sesuai dengan juknis dari Kemendikbud terkait pembenahan wan perbaikan kerusakan di setiap sekolah, di antaranya kerusakan yang dialami sekolah di atas 50%. Sedangkan kerusakan fatal pada sekolah sesuai data Dapodik hanya sekitar 15 ruangan kelas dari 1.341 rombel. Sehingga bagi sekolah nang mengalami kerusakan ringan, nang kaya kerusakan pada atap ruang kelas, pagar sekolah maupun sarana prasarana lainnya, maka pihak sekolah, ujar Nuryadi, bisa memanfaatkan dana BOS untuk digunakan dalam perbaikan. Menurut di data Dapodik mereka, itu kan memang kita mempunyai ada sekitar 2.341 rombel, 2.000 kelas. Nah, artinya di 2.000 rombel kelas itu ada 980 ruangan itu baik, ada 1.341 itu ruangan rusak ringan. Nah, dari sisi rusak ringan, menurut data Dapodik itu bisa dikerjakan oleh sekolah, ya, dengan dana BOS, dengan artinya kerusakan ringan itu di bawah kerusakan 30%. Nah, yang menjadi perhatian daripada kami, Dinas Pendidikan, itu yang mempunyai kerusakan yang fatal. Contoh misalnya ada penurunan bangunan, ada semacam ada kerusakan daripada apa di bawah sehingga akan membahayakan siswa-siswa yang akan ada. Nah, itu yang kami perlu perhatian. Nah, ada beberapa sekolah Banjarmasin sebenarnya kalau mereka melaporkan dari data Dapodik mereka, itu kerusakan berat itu baru 15 rombel saja. Nah, itu menurut mereka, makanya kami menyebarkan apakah mereka sudah benar pengisian kerusakan itu. Nah, sehingga dengan kerusakan itu, ya, tapi kalau tadi ringan, kerusakan ringan, artinya sekolah itu sudah diamanatkan oleh peraturan di Juknis Petunjuk BOS itu bisa melaksanakan perbaikan sendiri, sehingga beban pemerintah, ya, dari 1.341 itu ringan. Artinya perhatiannya ya sama-sama lah, karena di sana itu juga boleh sekolah untuk memperbaikinya, ya sekolah harus berbuat seperti itu.